Ртынӕм октябры горӕт Новосибирскы уагъд ӕрцыд армӕнгуылдзты хирургты клуб Хенд-клабы дыууын цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон рабадт. Хайад дзы райста не мбӕстаг дохтыр-травматолог, хирург Козаты Дмитрий. Армы травмӕтӕ ӕмӕ низтӕй рынчынтӕн медицинон ӕххуыс бакӕнын. Йӕ раныхасы Козаты Дмитрий банысан кодта, радон уанел Хуссар Ирыстоны ауадзын. При поддержке Министерства здравоохранения эта поездка осуществляется. Вот моя роль сводится к чему? Я подготовил небольшой ролик, презентацию по Южной Осетии. То есть ознакомление с Южной Осетией, о работе медицинского центра нашего больницы. Вот. И планирую также при поддержке Министерства здравоохранения пригласить специалистов на заседание, на конференцию к нам, сюда, в Южную Осетию. Ориентировочно это будет в конце марта, в начале апреля. Козаты Дмитрий цы ролик бацӕттӕ кодта, уым ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта республикӕйы географион равӕрд ӕмӕ фенддӕгтимӕ. Республика может похвастаться чистым высокогорным воздухом. Вот, имеется очень большое количество рек, водопадов, собственно, красивых мест, как я уже сказал. Вот, также на территории республики имеется большое количество природных водоемов, озер, в том числе высокогорных. Вот одно из них, так называемое Кельтское озеро, расположено на уровне свыше 3000. Армӕнгуылдзты хирургты профессионалон ӕхсӕнады арӕзт ӕрцыд 2015 азы Уӕрӕсейы сӕ дӕсныйады размӕцыды нысанӕн. Йӕ бындурӕвӕрджытӕ уыдысты Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон медицинон центр Согазы дохтыртӕ. Клубы фыццаг дыууӕ рабадты уагъд ӕрцыдысты уым. Ныр клуб иу кӕны ӕнӕхъӕн бӕстӕйы 300 специалистӕй фылдӕры. 2002 азы организаци рахызт ног ӕмвӕзадмӕ. Уӕд Хенд-клабы уӕнгты фембӕлд фыццаг хатт уагъд ӕрцыд фӕсарӕнты. Цоциты Марианнӕ, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.